Energy is the source of life. Humans are the source of creativity. When energy meets creativity, all forms of life will progress with glory and prosperity. In our everyday lives, the four essential needs humans require are food, shelter, clothing, and medicine. These factors, together with the basic desire to have a better life, are the major factors in creating the evolution of energy. The discovery of natural resources, such as oil and natural gas, has driven this world to further advance, with continuous benefit for the petrochemical industry, which in turn produces many different types of useful products. Today, the petrochemical industry is an integral part of our lives, starting from waking up in the morning and going to the bathroom to brush our teeth with a toothbrush, which has been molded from plastic pellets, then getting dressed with outfits which are woven from synthetic fibers. Before heading to the office, driving a car consisting of many parts that have been transformed from plastic and synthetic rubber, or a wristwatch, a hand phone, office equipment, or even toilet cleaning liquids, detergent, and food containers, all produced from raw materials from the petrochemical industry. When humans learn to utilize natural resources for beneficial, the petroleum and petrochemical industries rapidly developed. Thailand is one of many countries which have made progress in developing energy. In 1971, we discovered the first natural gas reservoir, which marked the beginning of the heyday for petroleum and petrochemical industries in Thailand. Next, in 1985, the Petroleum Institute of Thailand, or PTIT, was founded to develop and strengthen related organizations of the petroleum, petrochemical, and other related industries, to generate the most benefit for the business development of energy industry in Thailand. Since the 26th of September 1985, the Petroleum Institute of Thailand, which was founded through great support from the government sector, private sector, educational sector, and registered foundation members, has been cooperating as an independent non-profit organization. The organization has been involved in many activities in different fields and become the core network linking the members of the petroleum and petrochemical industries in Thailand.ในครั้งแรกที่ผมรับหน้าที่ประธานการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเนี่ยผมก็รู้ว่ากิจกรรมของการปิโตรเลียมในประเทศไทยเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญและจะกว้างใหญ่ไพศาลมากผมก็มั่นใจว่าไอ้พลังงานเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจของประเทศเพราะฉะนั้นผมก็รู้ว่าเราก็จะต้องมีการดูแลในด้านคุณภาพทั้งการผลิตทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยตั้งขึ้นมาแล้วก็รวบรวมบรรดาผู้รู้ทั้งในและต่างประเทศทั้งเอกชนและรัฐเข้ามาด้วยกันรวมตัวกันตั้งมาตรฐาน
ต่างๆทุกขั้นตอนในการผลิตในการกลั่นในการเก็บในการจำหน่ายอย่างสมมุติว่าเราเจอแก๊สในอ่าวไทยเนี่ยแล้วเราผลิตของเราเนี่ยผมก็ตั้งใจแล้วก็ออกเป็นคำสั่งส่วนตัวเลยว่าผมต้องการ5 ปีคนไทยทั้งหมดต้องทำเองได้หมดในการขุดเจาะและผลิตแก๊สเพราะฉะนั้น PTIT ก็มีบทบาทในเรื่องนี้มากอุตสาหกรรมเปโตรเคมีก็ดีอุตสาหกรรมทางพลังงานก็ดีเนี่ยมันมีหลาย product นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีหลายคนทำ product ต่างๆกันแต่ถ้าหากว่ารัฐบาลสามารถจะประสานให้ได้ว่าใครทำ product อะไรเพื่อที่จะรวมกันแล้วว่าซินเนจีเราก็จะเกิดประโยชน์ส่วนรวมของประเทศไม่ใช่ต่างคนต่างเกิดคือทำอะไรก็ตามใน2 กิจการเนี่ยนะคิดถึงประเทศเป็นส่วนใหญ่เราก็จะดีที่สุดผมคิดว่าอุตสาหกรรม2 ประเภทที่ผมพูดถึงคือเปโตรเคมีกับน้ำมันเนี่ยนะฮะกิจกรรมสำคัญก็คือบุคลากรผมคิดว่าสร้างคนขึ้นมาให้ทำธุรกิจนี้ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนอฮูกได้หมดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็น่าภูมิใจมากแล้วคนไทยก็ทำได้จริงๆทุกวันนี้เราขุดเจาะด้วยคนไทยของเราเองทั้งหมดต่อมาเรามีแก๊สซึ่งเป็นผลผลิตในประเทศเราผลิตภัณฑ์จากแก๊สเนี่ยมันก็จะต่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ในเคมีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีระบบของเปโตรเคมีมารองรับจึงก็ได้เกิดตั้งเปโตรเคมีแห่งชาติซึ่งผมก็เป็นผู้ตั้งแล้วก็เป็นประธานของเปโตรเคมี The Petroleum Institute of Thailand helps in supporting the development and progress of petroleum and petrochemical industries. สถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนี่ก็มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและเปโตรเคมีในประเทศไทยนะครับอันแรกก็คือจะต้องเป็นคนกลางที่จะประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆที่สำคัญก็คืออย่างน้อยระหว่างรัฐบาลกับหน่วยงานเปโตรเคมีคอลทั้งหลายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมไปถึงภาคการศึกษาด้วยซึ่งจะต้องมีการศึกษาเรียนรู้เพื่อให้การทำงานแต่ละหน่วยมีความรู้สมบูรณ์ที่จะประกอบกิจการงานของตนได้ตามวัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งนะฮะก็คือว่าทรัพยากรมนุษย์เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องดูแลให้เขาสามารถทำงานได้นั่นรวมไปถึงการให้ความรู้เขาด้วยการฝึกการทำงานที่ให้ครบที่สามารถทำได้อีกประการหนึ่งการบริการสารสนเทศข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยซึ่งมีทั้งในประเทศและนอกประเทศสถาบันก็จะต้องเป็นผู้ที่พยายามที่จะรวบรวมเพื่อจะให้มีการข่าวที่ถูกต้องเพื่อจะทุ่นเวลาของหน่วยงานต่างๆแล้วก็ต้องมีการประสานเรื่องความเห็นความคิดระหว่างหน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะได้ดูแลทั้งการปฏิบัติทั้งนโยบายและกฎระเบียบต่างๆซึ่งรัฐบาลเป็นผู้ที่จะให้ความช่วยเหลือปรับปรุงให้มันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นการดำเนินกิจการเหล่านี้เนี่ยทุกฝ่ายจะต้องดูว่าประโยชน์สูงสุดเนี่ยจะต้องทำอะไรมันถึงจะได้ผลตามที่เราต้องการ Since its inception, the Institute has journeyed to the present with the main principle of optimizing the benefit to be derived from petroleum and petrochemical industries development in Thailand. Human resource development became the very critical factor for the development of the two industries. Follow human resource development within the last 20 years, we've been trying to build up our knowledge in a way. And that is to say that we've got to be a unit in the country where we can accumulate a lot of information and therefore from that generate knowledge from it. With that information that we have collected, we then are able to use that
to structure knowledge packages which we use in our training programs. The industries themselves have together been very supportive of the Institute in being able to provide funds and also being able to support their thoughts and ideas so that very issues have been tabled and therefore have been looked at and studied so that the development could actually go on. So all in all, I think it has been knowledge installed in the circle of the civil service about our industry. I've recognized that the open-mindedness and the open doors that the government agencies have actually presented the industry with, so that the industry was able to enter those doors, and together we've been working. It's both industry support and it's the civil service opening up their arms to us. Wanting to learn from each other must be the core tool that will propel the country forward, and to make the petroleum and petrochemical industry the country's tools that would propel the economy of our country. This togetherness, I would say, is imperative. It's not only important, but it's a must. The country's got three legs in terms of its human resource. It's got the people in the industry, it's got the people in the government, and it's got the people in academia. One is weakened, the tripod falls, and the camera collapses. If we can't support each other, there would be no solution. When we wanted to get the academia to participate, other than wanting to use some of their staff's wisdom, we went in to build their capability, and therefore this concept of centers of excellence. The end game would be that the universities would become strong to be able to produce the appropriate human resource into both the industry sector and into the government sector. That has been the general philosophy then. Now, it's like two hands clapping. The industry is the people who operate, but the government are the people who control and support. Without the understanding of the government in wanting to support these industries, it would have been difficult to get to where we are today. With advanced telecommunication technology, the Institute can offer access to our services online through the internet at www.ptit.org. Furthermore, the Institute conducts studies and consulting projects relating to the industry on market, policy, and business development for both government organizations and members of the Institute. The key philosophy here is the word neutrality. The Institute have been able to uphold itself as a body which is neither government nor is it an industry speaks box. We are actually only a speaks box for the country. So we walk a tightrope in that we mustn't be seen, or we mustn't do or produce work which is biased towards the government or biased towards the industry. And this is where the Institute's credibility lies. If we cease to be neutral, the government will not listen to us, nor would the industry trust us. There would be no trust for the Institute at all. This is the wisdom of our forever president, Kun Siwa Wong, that we must keep that neutrality to be able to work. If we cannot be trusted with being neutral, then our soul has dissipated. Furthermore, the Council of Trustees appoints 3 standing committees on exploration and production, refining and petrochemical and logistics and marketing, to assist and support the Institute on public policy and regulatory issues and activities. Each committee is chaired by a trustee and works together to foster caring attitude among members by sharing non-proprietary information and best practices on common issues of interest regarding safety, health, environment, public concerns, and productivity improvement.
Also, each committee promotes proactive interaction between industry and government agencies to enhance sound and practical public policies and regulations. With unending determination and dedication over the years, the Petroleum Institute of Thailand has the full confidence of our members, who are the most important allies in the development of the petroleum and petrochemical industries. The friendly cooperation among the allies has resulted in an atmosphere that is lively and friendly, with the willingness to grow together over the 20 years of the Petroleum Institute of Thailand. ถ้าเรามีเป้าหมายตรงกันนะเพื่อจะช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและปิโตรเคมีนี่แล้วก็มันก็จะต้องมีความร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่ายเริ่มต้นตั้งแต่ทางรัฐบาลก็จะต้องรู้จักหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งประการใดท่านี้ก็เพื่อที่จะเสริมการพัฒนาให้หน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนซึ่งสถาบันเราก็จะต้องเป็นส่วนกลางที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ข่าวสารแก่ท่านเพื่อท่านจะได้ตัดสินใจได้สำหรับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะบริษัทต่างๆก็จะต้องพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถในงานหน้าที่ของท่านให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงานนี้ที่ตั้งไว้อีกอันหนึ่งก็คือหน่วยงานเหล่านั้นก็จะต้องเป็นหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีอุดมคติที่แน่นอนตามจำนวนใหม่ที่เรียกว่าเป็นบรรษัทพิบาลนอกจากนั้นก็ต้องมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมดูแลในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องอาชีวะดูเรื่องสิ่งแวดล้อมดูเรื่องพยันตรายต่างๆแล้วดูเรื่องความเป็นไปของสังคมภาระของสังคมอันนี้ก็จะต้องดูแลด้วย The greatest source of pride over the past 2 decades for the Petroleum Institute of Thailand is being an integral part of the development of the petroleum and petrochemical industries. This has been possible through the support of our members and stakeholders from the industrial sector and academic sector. However, there are more challenges ahead and we need to work together as one to even further develop the petroleum and petrochemical industries. All in all, everybody must believe in partnering for growth philosophy to ensure sustainable development of petroleum and petrochemical industries in Thailand. The Petroleum Institute of Thailand, together with members, would like to play our part in supporting and developing the petroleum and petrochemical industries for the prosperity of Thailand's economy and the well-being of Thai people in the future and forever.